Sudah kana masa di Hitabata di Goarin may adat Batak. Tarido hira-hira masuk ke sinau. Setiap hijau amang Tuhanku, jadi dison perlu do kita soalnya do komunitas kong belajar ikut taboto di dia do proses adat artinya ador supaya ikuti-ikuton di dia do tradisi. Yeah. Dison perlu do kita tapahami on. Molo pe soalnya do komunitas tradisi manang na diriba kay pajang manang paropa. Molo menurut tahu dang proses adat ya mang. I tradisi doi. Di proses ini soalnya dibayar tradisi carupa soalnya matematik kok ipa keluar saja jela itu kan tradisi bukan proses adat. Jadi saya tahu itu dikon anak-anak molo hita makatai ada amang ikut ador si pay huti hutod do ido patokan ni adat molo mangudahun adat na ikon ador si pay huti hutod do di luar ni dang ador si pay huti huton berarti di luar jalur ino molo na waktu si amang na belajar di siapa takonon mau lihat mak. Ay somal namang saluhu na sude dumabas songoni. Berarti batos bayu di utum may. Songon na ino namang Mau contoh na kingamang ador si pay huti huton na manikot matemanikot tang si pay huti huton ni amang raja. ulaw na ido amang. Si bayu di. Iya dang si hutono ni. Abag bu ibak. Namate molo matematik ko badang ulaw matematik ko. Alay molo mangula barat na manaruhoni. Ulaw manaruhon na matematik ko ton. Jadi bagi kamu amang dah asa urok naking tradisi onne ne toro gurang do sa hutan nami di hutan nami na matematik kok pedak kagak bebas saja jila sesuai tradisi di tempat masing-masing do ya mang edang hata edati Yeah. Jadi sautik juga mulut. Oke, sautik juga mulut tumpe adong nunga ititiar ngi pasa sinamot holang contohna holang ulon nena ma hapi adong manamoding salah satu tong do diulaun adat ipaula sinamot tong do akan tutua keraja tong namaraha dah cartina mulut tumpe ngi pasa tia sinamot mabalu manaing ipaula datang sinamot itu alis semua dia secara adat tong paulakon ibigiak keraja-raja itu toh ada may. Apa ya ada ay mulo sono datong namu dang salay tamar tukar pikiran. Adat itu adalah bagian dari tradisi. Tradisi itu adalah bagian juga dari adat istiadat suatu tempat itu. Itu mulo secara umum adalah pengertian nawo tu dah. Alay dang nagabe medok na dia wona stong. Sautik jomang bah. Walau aura nakin na memperdalam sebetulnya hat orang ane lamang menalu taringot tusukun ni hala amang ay serba salah do majuala amang hon si jolo Tuhanku ya sepuri gabi hantuku tapi memang ulu biba malah ada pak jadi memang terbukti amang nabesa namang Tuhanku ate jadi memang molo padohat di halak batako sebetulnya manang istilahon memang berkaitan do tuha topa manakin adok mune manang hata tudus kadok maju nakin songon na tau kamu na mareme na bibi ninna bahasa dok tutu mareme na bibi dipertudus semua nakiguguran non tu sada eme nang merbiur alai nang marhatorasan artinya managabe lapung songoni ma pertudusan ni nakiguguran non nung ngadong diburtia ni alai lo semarurus dipertudus semai manang didok may mareme na bibi songoni do tong tuhata tilaha ia mulu tilaha marbut sir may sakata laha loha manang terkelupas manang masursur di barat teme tu sadahau loha hulik kulingna songoni matu dak dana kinakanin moding poso-poso mana loha hulik kuling ni hawi memang ganu dua mangakka hata manang istilah padohan ni halak bataki hera tudus alai memang molo tu hata nama belu somar tujungon hera sabutul lang go hata najulu lang arok kata madok mebelu somar tujung alai di hari perpudio duko keluar maraide sekitar tahun 20 mararong hata lagu mebelu somar tujung di pertudus 2007 tahun 2007 iya di pertudut semelarong sedana poso
nong merpulu saut nung ngamardala sude HP modding alani kecelakaan herai dora turi-turian na dungi didok may alani lungun na rupani hera duarinana maulau ni bemanganggu bober masih burua di ala bawa na moddingon didok may we ngamebelu be ala mebelu dang martujung jadi dang adong ngapala sono do ko kami nakina manghata na mareme na bibinakanin daga natimbul na mod dari perpudion istila. Jadi memang molo istila pemanang padokan ida karu sudai marhadumu tupama alana keson na mareme na bibi na marbut cirdoi sian hata tudus-tudus imama nang upama nakin di pertudus semai tu sada eme nang mulai boltok alai alani sahe mang naha gabe lapung tabotoro takas dak sude buni gabe dak sude me gabe buni arong le na gabe lapung arong saute suku-suku kamang batu amang menalu sa tabi anak kita ringo tu saute dunia non nama dia tung ganean dak kubo tu dah tong na marsia jeri bamang edo amang nakim molo tu bawa di dok mana mate ponggola teh molo tu ina tu buru-buru dok nama dia tung ganean dak kubo tu tong na maribara ka istile molo na watu si nama dia tung ganean di dok mo tua sada ama manak sada ina na sumar pahupudo pe ala geleng na nunga dong dua manang natulu nang marasotan ala dang rodo pe dang marharodo pe pahupune sani dungi marujungulu mamau manang nainon didok mestile na mati atong ganean ido na nakupata kasamang na dido sa sitong nakibitulan na bersiajar lubi betaring otun na mati atong ganean nakido mang muluboy patorang amang isoti mulate mak demang manalu. Mau latih dia tamang jadi Ya, lanjut. sebenarnya molo tu latu pangatusion ini kan hita di son nungaing dang adong di son puinda hita menyalahkan pada pok nidongan terlepas kadang dang sependapat doh dongan kan itu nungaing nang pe berseberangan molo tung pe adong na di boto nidongan dang lama nalahon cuman kadang berseberangan iya pasti itu na diskusi hita na diskusi dong na berdebat kan. Songo dia do nata boto tersingok tu siapa takoni. Alana kita di sodang nama nukangi kanido intina nungang dang na molarong songonon gebik ko songonon mahita dang disihita. Karena nata tu sido tersingok tu akaulaon manang nong hiata ulahon. Ati pe di bena borod judul lon babelu sumar tudung aw sangat setuju na kong tu hala. Amang patan san awal pe do kolan istilah hola padohat on. Adong du ere lo sule hono di sodang adong. Alana dapat tahu nak kong amang memang tohoro on mungkin gebe pemiliar istilah mungkin ada di popore lo legu do on tapi nuan ni trio daruli na tahun 2007 jadi di isi pe di bae di kata-kata nih takas do bae ari nong binuhul nung dapot artinya ropar boru na kejadian dulu kejadian ngaropar boru lau mangulahon adati HP mari dapot nasida bakke ni helana anido na dapot na boy do nasida malakuhon adat dang boy nga marujung ngolu di makna kata-kata nai petakas do di bae di singa ditutuhon ari jalan ngaro perburu dia kata nai alai na didapok na dang lalu las ni roha bebudu mengulahun mengulahun ada engalau be kan itu di bae di kata-kata nai jadi mulai tema tersingok di suku-suku ni hal amang nak tersingok tu mate tunggane hatungganeon memang i sono rokoni amang nang penaking wala hata do nah watu sini kudo di pangatusio kuda amang dang nagabe kebenaran boy do berbeda hita di pangatusio muna do na watusi alana gudang do di hita batakon ala ite biasa hodison gabe ta anggap kebenaran belum tentu mau tasardikot tu hotel lain belum tentu alai holanon mau do peri padohani nagabe di sarupahon bawa do boru tang jadi masalah mo song menurut tau ai di prosesna totu di pangulahon na sarupa dui hola di padohan ni akan tua-tua dui dinalau makatahon aha di ulau ni kalian ko makna ni ulau ni sama do ido molo si ido hono kumangalu si amang mau lihat mak Ule mang molate. Oh, oke. Kalau begitu kita akan masuk ke sesi statement closing ya Mang ya. Mengida partikian nunga besah tiki nahita mengakhiri live on taliama statement closing untuk daripada setiap peserta. Oke, dimulai dari Amang Tuhanku. Statement closing sian Amang boha Amang.
Oh, kue mak mula songon itu. Tek meno oras marita melihat host selalu host room songonon. Jadi mula diau na paling tina diau naing manian unang lamago akka hata-hata batak dohot lapatan na zala kanamasa nasomal di puka kapung tanah perzului iman yan si hutonot tatorus si hulahonot ta apalagi dewe taringot tu pengertian lapatan di sadahata. Jadi mulai sinajolo au tong aktif di Facebook nyan taringot ke hata batakon sampai godang mangarehe yau taringot on contoh na yang onda taringot lapatan ni bere do ibe bere. Jadi mungkin molo songonau molo tetap dope hot tu pangatusokku asli lapatan ni ale molo sonarion na ipakke nunga gabe mibil sian lapatan na asli na ima molo taringo hata bere dot ibe bere jala sonarion menganganya mata ni ala naungiro gabe rata sitong peba dalu do alani hata torok. Jadi alenang pesoni datung na gabe mengabati ba tuak ka dongan na manguhal songon tu taringot akka hata padohan ni hata batak. Mulai tema terutama muluboy giok marohatta tu aksarana sianian non gabe lam boy dohonon boy ma tapartahaton hasil karya ni dapat zulus kita. Songon ini ma songon siana los izin turun ma ate host. Oke, Sotik aning saya tong nama hita mangan makanya masuk kita statement closing. Iya, sotik marsogok manang ngadikan buka host jo room taringot pemakaian kata-kata batak bulu boy. Oke, kita coba penon namang. Sastra. Ya, Iya. bahasa sastra. Oke. Berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Royal Sinaga memberikan statement closing. Gabe mahoras maulati madihita sa luhu na inang rak manguel hita si habata hotai isi tanon idege isi malangi ni jujung atong maulati madihita nung rak marsaur hita li rumon si hiki sinulenggam rak mai tanah duminggan rak mahita sa luhu na manguhal ada si habata hotai maulati horas madihita sa luhu na. Ya, horas. Oke, berikutnya kita berikan waktu untuk Bapak Niba, Bapak Bluers memberikan masukan. Om makan ala pata bubu maka tayo Bapak memang memberikan statement closing untuk room kita, Bapak. Oke, mau lihat mana boru, mau lihat mana yang kadongan langsung yang turun sebagian naking ilu itu tabo na kita nama sirarian, nama sihol rohatta neng pabagas sosongo dir parbinoto hatta tarsingok tu si habata koni masailas roha gudang naso binoto gabe binoto marhite komalina buron alana songo padok ni hala mang sinaga hola nodo molo pe naking berbeda-beda tu kadongan na ditoru berbeda di bigi hamu pendapat didok na tua-tua nakok si putih turus si deak dia na muli imata pareak ido dihita sanari hola nodo si dohonon tarsingok tu nedokon ni hala amang Tuhan ko na kong aturun hala amang itikos doi alana songon hatau penungang mulut tapai non terpisah pasti berbeda maknana naking ari atau kala amang sinaga unang dibaca sa ponggol
unang holam mebelu nai so molo so hata di hita nungain kan ngaga berbeda apa ibu ditagat tinggal mebelu nang martujung buasa kon so kan. Nah, jadi soal perlu memang di hari-hari memang ihut tuh sama padok nih ala amang nakongani perlu belajar kita di sahabat takut tay songo dia do bagas na ala nadang adong songo ko ni dang adong do peda po tahu na boy gabi maboto sudi jala ya ki di betu do anak kanong liling diskusi dang adong na maboto sudi ngagurang nang binoto say ungurang do na sa binoto etong bagas do makna di sahabat ako no. Jadi saya mudah-mudahan matu ke depan nah selam tu majuna komal-komalon boy rapat belajar kita di son horas mari kita salu nah melihat Madinah boru basang oni mak. Oke, mulai tadi Bapak Blue Hairs Manalo. Oke, berikutnya kita berikan waktu untuk Amang Perikson Siburian. Untuk peserta yang mau naik, maaf Amanginangnya, kita sudah mau selesai mungkin di live kita di sesi berikutnya ya. Terima kasih. Oke, Amang Perikson, waktu dan tempat kita persilahkan untuk memberikan statement closing, Amang. Mula te di namos di parsoratan ulina dengganon. Na perjulu sido honon nami takkas maringanan di wilayah Jabodetabek do. Ala marhitei molo tung adong pihak kana pinatorang marhite para daton na masa di Jabodetabek harapan nami di tasalu datar lumubi. Na di akana di toru molo tung adong pe periber manang mariber di teknisnya kana pinasahat tu akana di luata harapan namin nang gabi marsirehe pola hita jalaw nang gabi pola mabatasi da kapar saurata alai gabi bahan edukasi may patabba parminoto pamora parminoto atta marhiti siani unang gabi pola tarsonggot tamuan nona buara sebura di pasugi marulo tu Jakarta on alai marhita ka diskusi na ho patora kami na masa di Jabodetabek buwi matong tapahami imahape na masa di Jabodetabek at tarino ra tujuan ni room edukasi na pinatupan ni halain ng burugir sang tahe. Itu Amang pas yan. Alan mula madihita sa luhut na dohonom masong unidok di situ atua belit tapagabi tumudalo sita doan arini hita magabi sa lupo para neo putta si Raja Pataki gabi molo totok kita marsiululuan jala marsi gabi-gabian songoni mahata sa uti kami ng osmolate ma Matutup. Mulai matong di Bapak Amang Perikson Siburian. Oke, berikutnya kita berikan waktu untuk Amang Patan Sinurat untuk memberikan statement closing. Mute Amang, mute. Sarupa dita di Jakarta, awi bekasi. Molosiana hata. di Depok doa di Depok. Awi bekasi. Untuk host memang bagus ini dibikin berganti-ganti topik, tapi kalau bisa memang dihadirkan narasumber yang mengetahui adat atau Raja Parhata kayak gitu kan, kayak gitu itu lebih enak dan seru kan gitu. Nah kedua aku udah follow tadi host, jadi setiap nanti ada kegiatan biar aku langsung ikut ke dalam mendengar atau kayak gitu. Kebetulan kita juga pelaku adat di Sile Sabungan dan di Marga Sinurat. Oke, Amang aku follow balik Amang ya. Oke, terima kasih untuk Amang Petan Sinurat ya. Oke, berikutnya teman kita akan bacakan statement closing daripada room kita ya. Oke. Mabalu Sumar 7. Ya, boleh Amang, boleh Amang. Melatih di saluhuna akka Amang nanunga naik manang nanunga turun. Mabalu Somar Tujung bukan sekedar kata-kata dalam lirik lagu atau pepatah usang. Ia adalah pengingat bagi kita semua bahwa dalam adat Batak, kehadiran dan kepedulian kerabat dan adalah nyawa dari tatanan sosial. Ungkapan ini mengajarkan kita bahwa penderitaan terdalam seringkali bukan datang dari kematian, melainkan dari ketidakpastian dan pengabaian. Melalui istilah ini kita diajak untuk lebih peka terhadap sesama untuk memastikan tidak ada saudara kita yang dibiarkan memikul beban hidup sendirian tanpa sandaran. Mari kita terus menggali dan mencintai kekayaan falsafah Batak, sebab di balik setiap istilahnya selalu ada pesan kemanusiaan yang mendalam tentang kebersamaan, perlindungan, dan kasih sayang. Horas, selamat sore untuk kita semua Manginang. Saya mengucapkan terima kasih banyak yang sebesar-besarnya untuk seluruh peserta yang masih menonton live kita ini. Terima kasih juga
ada sebanyak 158 peserta yang sudah follow akun kita hari ini. Amang, saya mengucapkan terima kasih yang banyak ya. Tanpa kalian Amang Inang, room kita ini tidak bisa aktif besar sampai sekarang ini. Jadi semoga apapun pembahasan kita di tema ini di hari ini itu menambah pengetahuan kita tentang budaya Batak kita, Mang Inang ya. Jadi mau melalui room ini kita dapat melestarikan budaya Batak kita ini. Oke Mang Inang, dimanapun Mang Inang sedang menyaksikan live ini tetap dalam keadaan sehat ya. Dan sampai lagi bertemu untuk di sesi live kita berikutnya untuk membahas tentang kebudayaan kita, budaya Batak ini. Oke Mang Inang, untuk kata terakhir dari saya seperti biasa, tetap doakan pekerjaanmu dan kerjakan doamu supaya berkat terus mengalir. Selamat malam, shalom dan horas menjua-jua untuk kita semua Mang Inang. Terima kasih ya Mang ya, Inang. Sampai berjumpa lagi untuk sesi live kita berikutnya.